Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Kene de efirde Ezan sedası programması. Ve bu afta bizler evde, sayğılı dostlar, Ramazan ayını, muqaddes Ramazan ayını ozğarmaqtamız. Ve keliñiz endi bayram aqqında da söz eteyik. Yani bizler bu Ramazan mektebini bitirgen soñra, böyle mezuniyet bayramı şekilinde Oraza bayramı olacaqtır. Ve bizler bu bayramğa nasıl şekilde azırlana bilemiz, ne yapa bilemiz ve ne yapmaq kerek ekenmiz aceba? Bu kibi suallerge bizge bugün Raim oca Gafarov cevap berecek. Selâm aleyküm, Raim ocam. Aleyküm selâm, İbraim ocam. Gerçekten bütün seyircileri de selâmlamaq isteyim. Gerçekten bu kelecek Ramazan bayramlarıñız hayırlı olsun, inşallah. Ebet, Alla cümlemizge bu bayramlarnı hayırlı ve mübarek eylesin. Asılında, bu Ramazan bayramına qadar daa bir qaç kün qalğan vaqıtta bizler ne yapmaq kerekmiz, nege daa diqqat ayırmaq kerekmiz, neni unutmamaq kerekmiz? Kerçekten, er ümmetin bir bayramı bardır. Biz müslümanlarnıñ da eki tane bayramı bar, bilesiñiz, bu Ramazan bayramı hem de Qurban bayramıdır. Bu bayram, aytqanıñız kibi, bizim içün pek qıymetlidir. Niçün? Çünki biz bir ay boyu, bir ay boyu Allah rizası içün, bir tek Onıñ rizası içün ağızlarımızğa, nefislerimizge kilit vurdıq. Kerçekten bekledik ve şimdi bu bayram, yani ücretini, onıñ qarşılığını alma vaqtıdır. Ve biz, tabii ki, bayram kününde ne yapacaqmız? Epimiz Camige, Allahu Taalânıñ evine öz ücretimizi almağa, öz qarşılığını almağa epimiz tolacaqmız, epimiz anda baracaqmız ve o quvanca yaşayacaqmız. Kerçekten, bayram künleri bizim içün pek müimdir. Ne yapacaqmız? Kerçekten, özümizni, balamıznı, çağamıznı, yaqınlarımıznı bu künlerde quvandıracaqmız. Ve eñ başta Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yapqanı dayın, bilesiñiz, işte, bayram kününde er kesniñ durumları farqlı. Biz bir ay boyu Oraza tuttıq. Açlığın, susuzluğın ne olğanını yahşı bir şekilde añladıq. Tasavur ettik. Tasavur ettik ve bundan soñ da endi yanımızdaki olğan fuqare adamlarnı mutlaq bir şekilde quvandırmağa tırışacaqmız. Eñ azından mına şu Ramazan bayramında onlarğa elimizi uzatacaqmız ki, Allahu Teala da bizlerge, tabiy ki, onıñ qarşılığını berir, o da bizlerge yardımcı olur ve Ramazan bayramı kelmeden evel eñ baştaki bizim boyun borcumız, mına, fitre deymiz ya da, işte, qaş-köz sadaqası dep tatarlar daha ziyade bizim qartlarımız ayta, onı mutlaq bir şekilde, işte, fuqarelerge, yaqınlardaki ihtiyac saibi olğanlarğa bermege tırışmaq kerekmiz. Onı bayramdan evel ki, onlarnıñ da bayramı bayram olsun. Mına, meselâ, imsakiye taqvimleri bar ve olarnıñ böyle satırında yazılğan, yani bu fitre sadaqasınıñ miqdarı da belgilengen, eñ azı 30 grivna ya da 100 ruble dep yazılğan. Yani bu nasıl sayıla ve bu minimal sayımı, maksimal sayımı ve kimge berilmek kerek bu? Bu meselege baqqanımız vaqıt, fitir sadaqası, dedigim kibi, işte, zekâtın kimi, yani sayılğan neleri bar, kimge berile ise, fitir saqatası da onlarğa berile. Bu fuqarelerdir, yetimlerdir, öksüzlerdir, işte, Allah yolunda olğanlardır meselesinde onlarğa berilmesi kerek. Biz bugüne-bugün yanımızdaki eñ azından fuqareleri közetecekmiz. Amma fuqare közeterken, ilk başta yaqınımızdaki soylarımızdan olğanlara baqacaqmız. Çünki yaqın soyuñız ihtiyac, muhtac olğanı malde oña yardım etmeñiz birinci boyun borcuñız ve onıñ sevabı eki qat daa da ziyadedir, bunı da aytayıq. Bunıñ yanında yüz ruble dep ya da 30 grivna aytıñız, şu anda yüz ruble daa aktuel. Niçün öyle? Bu minimal. Bu minimal, kerçekten de, her ne qadar işte fiyatlar da baya östü, bir şey oldı, bu, baqğanıñız vaqıt, keçen yılnen hiç bir farq olmağan bir miqdardır. Bu mesele nasıl ne yapıldı, tayin etildi? Baqğanıñız vaqıt, bilesiñiz, fitreniñ bir miqdarı bardır ve onıñ ölçüsü Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge belirlegendir. Belirlegendir. Onların arasında baqğanıñız vaqıt, işte, quru üzümdir, hurmadır, bunıñ yanında bazıları rivayet etildi, peynirdir, bunıñ yanında buğdaydır, arpadır dep, onlarnen tartıları bar. Hurma kibi, üzüm kibi onda üç kilodan da ziyade bir miqdar, amma arpaya baqtığımız vaqıt, buğdaya baqqanımız vaqıt, işte, bir yarım, eki kilo meselesine kele. Ve biz şimdi mında Qırımda baqqanımız vaqıt bu minimal degenimiz şey. Niçün? Biz onı bergenimiz vaqıt mında qullanılğan şey olarğa bermek kerekmiz. Mında hesaplanğan şey, nasıl hesaplarsıñız hesaplanıñız, eger eki kilo, meselâ, un alsaq, biz onı un olaraq qullanmayıq. Biz onı ne yapamız? Ötmek, ötmek yapıp onı qullanamız. Eki kilo undan ne qadar ötmek çıqa? Onıñ da ortalama fiyatları bar zaten, eñ paalı ötmek degil yani. Ortalama bir ötmek alğanıñız vaqıt, kerçekten mına şu 100 rublege eñ minimalnıy, yani sunnetke de köre o şekilde esaplansañız, kerçekten o aqça kele. Amma fitirde unutmañız kerek ki, bu minimalnıy degen şey, illa ki 100 bereyim degen şey degil, er kes özüne köre, çünki asıl anda olğan şey, yani fuqareyi bir künlük doyurmaqtır. Ve er kes öz masasında, meselâ, ne qadar aşay künde, onı hesaplasa ve onı berse, o zaman pek daha yahşı ve pek daha quvandırıcı olacaqtır fuqare qardaşlarımıza qarşı. Ve onı da hiç bir vaqıt unutmamaq kerek, bu minimal, yani bundan aşağısı olmaz, amma yuqarısı endi insannıñ köñlüne köre olur. Bu fitre sadaqası Er insan başından berilmek kerekmi ya da aile adından berilmek kerekmi? Yoq, bu er, er, er kişi başından berilmesi kerek. Yani aile azaları qaç insan olsa, er birisine. Dört dane kişi olsa, 400 kümüş bermek kerek. Eñ azı. Ve bu, yani, mıtlaq yapılmaq kerekmi ya da, misal içün, men yapmasam, ne olur? Yoq, normalde baqqanıñız vaqıt, kerçekten de anda zengin meselesi bar. Yani zengin olma ya da, işte, elinizdeki belirli bir Aqça meselesi olması kerek, o pul meselesine itibaren dep baqamız, amma baqamız milletimizde, bütün islâm ümmetine baqqanımız vaqıt, mına, yüz ruble pek balaban ziyade para degil, aqça degil ve adamlar, yani, özleri, belkim de özleri de muhtaclar, yani, o qadar ne olsa da, ketip kerçekten bereler, bir-birini quvandıralar o şekilde, yahşı ola. Yani, kimniñ çaresi barsa onı bermege, O qadar bir ne degil, amma bunıñ yanında, yani, damla-damla göl ete degen de bir mesele bar. Meselâ, hasta balacıqlara anda, mında bu toplanğandan soñ pek balaban yardımlar ola. Onıñ içün, işte, bunı da bizde, meselâ, müftiyatımız teşkil ete. O şekilde yapılması pek daa doğru, pek daa güzel olay. Ve keçni bile körgenimiz kibi, islâm bayramları, diniy bayramlarımız daima böyle bir-birimizge yardımlaşuv müitini keçirmekte. Yani Qurban bayramı olsun, Ramazan bayramı olsun, Qurban bayramında etnen paylaşsaq olsaq, Ramazan bayramında da fitir sadaqası bar. Ve umumen alğanda, yani fuqareler, yetimler olsun, olarğa bayramnı yetkizdik, daa kimlerge yetkizmek kerekmiz, nasıl şekilde bu bayram müitini yaratmaq kerekmiz? Kerçekten, aytqanıñız kibi, mına Quran-ı Kerim dey ki, siz qardeşsiñiz, dey. Yani epimiz qardeşmiz, Quran-ı Kerim yalan aytmaz. Biz qardaşlığımız aramsımızda barışnı, bu bayramnıñ bir maqsadı, epimiz bir yerge toplanamız, ep beraber namaz qılamız, epimiz eşitmiz. Bayımız da, fuqaremiz de o sıralarda tura. Bunıñ yanında, işte, Allahu Teala bütün günahlar af ete, afu ete. Ve baqasıñız, melekler kelip soraylar Allahu Tealağa, deyler ki, mına, ümmetiñ bir ay boyunca oraza tuttı, onıñ qarşılığı nedir, dey. Allahu Teala dey ki, mına, birinci etapta bütün günahlarını afu eyledim, bundan sonrası bir tek men bilirim, dey, de, o şekilde. Yani biz o heyecannen baracaqmız anda, amma Allahu Teala bu, o, keldik biz camige, günahlarımızı afu etti, biz bir-birimizni afu etmesek, o zaman Allahu Teala bizleri afu etmez. Bu bayramları biz bir fırsat olaraq bilecekmiz. Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz dey ki, üç künden ziyade bir-birimizge darğın turmağa haqqımız yoq. Onıñ içün ilk başta ketip bir-birimizden afu tileycekmiz. Hata bardır, söz bardır, can ağrısı bardır. Olması mümkün bu dünyada, er şey olması mümkün, amma müim olğan, onı bağışlaya bilmek. Biz bu bayramda eger yaqınlarımıznı bağışlaya bilsek, o zaman bu bayram bizlerge bayram olacaqtır. O birinci. Ekincisi, biz müslümanlar olaraq bu bayramları nasıl yaşaycaqmız? Biz müslümanlar olaraq Hazreti Peyğamberimizniñ de sünneti üzerine baqqanımız vaqıt, yani eñ quvançlı künümiz, Bayram, Ramazan bayramı, biz onı mezarlıqtan başlaymız. O qadar, başqa hiç bir dinde yoq. Ne içün? Ketip mezarlıqtaki bizim endi keçmişlerimizni añamız, onlara dualar etemiz o künde, bayram meselesinde. Niçün? Çünki ölüm bizim içün, zaten bilesiñiz, bir yaşamdan başqa bir yaşayışqa keçiştir. Bu yaman bir şey degildir. Ve mezarlıq da eñ soñ er kesniñ baracağı bir yerdir. Biz bayramda bile eñ soñ baracağımız yer unutmaymız. Anda barıp, ziyaret etemiz. Yani musulmanlar bayramlarını ketip, işte, namazdan soñ ilk başta öyle em adet üzre mezarlıqlara barıp, yaqınlarını analar. Bunıñ yanında hem öte dünyadaki yaqınlarımızı añmaq kerekmiz, Hem bu dünyadaki, eñ başta ana-babalarımız, teyzelerimiz, alarımız, hepsi onlar zaten ana-baba, valideyn hükmünde olalar, ketip onların dualarını almaq kerekmiz. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey ki, mına, cennet anaların ayaqları astındadır, dep buyura. Biz ketip analarımızdan, babalarımızdan kerçekten beraber bir bayram qavesimi deyik, içecekmiz. Kerçekten ellerini alıp, ellerini öpüp, kerçekten onların da dualarını almaq kerekmiz. Ve ondan soñra bütün yaqın soylarımıznı, endi bu bu vaqıtte zaten qolay endi, telefon degen şey bar, bir mesaj yazasıñ, er keske yollamaq mümkün, amma kerçekten eger fursatımız olsa, eskisi kibi. Onlarnıñ yanlarına barmaq, kerçekten körüşmek bu bayram künleri içerisinde ve her kesnen böyle alıp da kerçekten böyle bir sarılmaq. Çünki eger fursat olsa edi, endi bayramda bu yapılmaz, çünki bayramda çoq adamğa telefon açmaq kerek. Bayramdan soñra mına oraza tuttıq ya, oraza tuttıq. Keşke alsaq da, meselâ, telefondan, kompyuterden, televizorden de bir qaç kün oraza tutsaq, o da yahşı olur edi, çünki pek insanlar soñ zamanlarda onlarğa bağlandılar. Yani bayram künleri de belki de buña fırsat olur. Yoq, bayram künleri de endi baqamız, endi bir ihtiyac bar, onıñ içün din boyunca. Ebet, Raim ocam, böyle baqsaq, umumen alğanda, Peyğamber Efendimiz, sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâmnıñ bayram künleri nasıl keçe edi, aceba? Biz de oña beñzep bir şeyler yapmağa areket etse edik. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bayramı nasıl keçe edi? Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, bilesiñiz, bizge de buyura, yani camige namazğa Barğanım alde, barğanım alde, farqlı-farqlı yollardan, bu yoldan barsa, başqa yoldan qayta edi, insanlarnen körüşip, onları bayramla, selâm berip, onlarnen bayramlaşmaq. Bu künde biz de farqlı-farqlı insanlar körecekmiz. Körgenimiz, kiçkenedir, balabandır, qarttır, yaştır, er keske bayramımız hayırlı olsun dey. Tanıymız, tanımaymız, soqaqlarda aytmaq boyun borcumız. Yani er kes bugün bizim bayram olğanımıznı Bilsin, unutmasın. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz, tabiy ki, bayram namazını qıla edi. Bayram namazını qıldaqtan soñ çıqqanı malde el eñ başta Hazreti Hamza, Hazreti Caferin öksüzlerini barıp ziyaret ete edi. Ve er vaqıt buyurardı ki, buna pek müimlik bere edi, kerçekten bayramlarda, onı biz de unutmamaq kerekmiz. Ebu Derda radiyallahu anhqa buyura, dey ki, Ey Ebu Derda, dey, seniñ, dey, yüreginiñ huzur tapması, quvanç tapmasını isteseñ, dey, bar, dey, öksüzni quvandır, dey. Öksüzni bayramda quvandır, dey. Ve dey ki, öksüzniñ, dey, yanına barğanıñ vaqıt, dey, alıp da saçlarını böyle ögten arqağa sıypama. Arqadan ögge sıypa, çünki, dey, ey Ebu Derda, dey, sen öyle sıypasañ, onıñ canı ağırsa, anda ah dese içinden bile, o zaman Allahu Taalânıñ ğazabı üzerinde olur, dep buyura. Amma, dey, bunıñ qarşısında babanıñ babası olğan balanı da ögten arqağa sıypamağa mümkün, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz. O qadar bir müimlik bere, o kerçekten de bu öksüz adamlarğa, fuqarelerge, ihtiyac sahibi olğanlara Peyğamberimiz yüregi dayanmay edi. Ve bir keresinde namazdan çıqqanı malde Hazreti Peyğamberimiz, pek böyle müim bir hadis, böyle bir vaqia, kerçekten Hazreti Peyğamberimizni mına bayramlarda añlatacaqlar, mollalarımız mutlaqa bu mesele añlatmaq da kerek dep düşünem ben. Kerçekten çıqa Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazından, ondan soñra bir baqsa, Etrafa baqa. Er kes oynay, quvanalar. Balalar anda, mında çapqalap yüreler, amma aralarında bir tane kiçkene bala tura, böyle boyu, boyu, boynu asıq, kederli. Hazreti Peyğamberimiz dey ki, Toqta, men bunıñ, dey, derdine bir çare tapacam, öyle olmaz, dep, kete onıñ yanına. Kete onıñ yanına ve dey ki, Ne oldı, dey, Niçün er kes oynay, dey, sen bu şekilde turasıñ, dey. O da, o balaçıq da, Beşir bin Aqrabe degen adı, Allah razı olsun, sahabelerden, amma o Hazreti Peyğamberimizni o vaqıt tanımay. Ve dey ki, ey emce, dey, men nasıl quvanayım, dey. Men nasıl onlar kibi oynayım, dey. Çünki, dey, onların anaları, babaları bar, dey. Onlar onlarğa bayramda, dey, dülber urba aldılar, belkim, ne bileyim, işte, şekerdir, odur, budur aldılar, belkim ceblerine aqça berdiler, men endi öyle añlatam da. Ve, dey, menim, dey, babam yoq, dey. Çünki menim babam, dey, İslâm içün cenkke ketti ve qaytmadı, arqağa qaytmadı, dey. Men nasıl quvanayım, dey. Bunı eşitken Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlay ağlamağa. Ağlay dayanamay ve dey ki o balağa, dey, Ey, dey, balaçıq, dey, sen istermisiñ, dey, seniñ babañ Hazreti Peyğamber olsun, seniñ anañ Hazreti Ayşe olsun, seniñ tatañ Hazreti Fatıma olsun, seniñ qardaşlarıñ Hasannen Huseyn olsun, dep buyura. Bunı kim istemez ki? Ana, bala başlay quvanmağa. Alla Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o balanı pazarğa alıp bara. Pazarğa alıp barıp, endi başını, üstüni, er şeyni avuştıra, er şeyni başqalardan artta qalmasın dep, ala o balaçıqnı ketire, kene ana o balalarnıñ arasına qoya. Ana o bala da quvanıp-quvanıp oynamağa başlay. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qollarını yuqarı kötere, dey ki, Ya Rabbim, dey, meni bağışla, dey, eger, dey, Aramızda, dey, bir bala böyle öksüz bir bala ağlarsa, dey, arş, yani dünya değil, arş, bütün er şey ağlar, dey, ve bizim bayramımız bayram olmaz, dep buyura. Biz de buğa pek balaban bir muqaytlık bermek kerekmiz. E, bayramda epimiz tırışamız kerçekten, ana, alıp da öz urbalarımıznı avuştırmağa, eñ azından bir bayramlıq bir kömlek almağa, bu güzel şeylerdir, olması kerektir. Bala-çağalarımıznı eñ güzel şekilde kiydirmege, ondan soñra onlarğa işte eñ yahşı şeylerni ediyeler etmege Yapamız, Yapmamız kerek o, yani yamanlığı bir şey yoq, amma bunıñ yanında, yani kerçekten biz özümizge o qadar yapamız da, bunıñ yanında eger buğa imkânı olmağan, ki bizim vaqıtta çoq öyle adamlar bar, kerçekten bayramda öyle bir imkânı olmağan bir adam barsa ve biz oğa yardım etmesek, qolumızdan kelse de biz de yardım etmesek, o zaman Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanı kibi, o zaman bayramımız bayram degildir, dep buyura. Kerçekten biz her ne qadar özümiz yahşı kiyinsek de, o bayram bizge bayram olmaz. Onıñ içün biz bu bayramlarda, mına Ramazanda özelliknen baqtıq, fuqareniñ durumını añladıq, açlıq ne olğanını añlattıq, ihtiyac ne olğanını añladıq. Biz añlağandan soñ onı köstermemiz kerek, qolumızı yanımızdakilere uzatmamız kerek ve kerçekten onlarnıñ da bayramlarını bayram etmege tırışmamız kerek qolumızdan kelgeni qadar. Ebet, ve bundan ğayrı, sayğılı ocam, bu künü oraza tutmaqnen bağlı da bir sünnetler ya da yasaqlar barmı? Yani. Yoq, kerçekten bayram künlerinde oraza tutulmaz. Oraza tutulmaz. Eger birisiniñ qazası olsa ya da işte bir sünnet olaraq bilesiñiz, ondan soñra şevval ayı kele. Şevval ayında kim altı kün oraza tutsa, o, şimdi baqamız, alimler öyle sayalar ki, yani her küne balaban bir sevaplar bere ve 30 kün, bir de altı kün oldumı, Yılda qaç? 360, deyik, 365 Bir yıl oraza tutqan kibi Bir yıl olasıñ. oraza tutqan kibi böyle bir sevabı alasıñ dep buyuralar. O, güzel bir sünnettir, amma bunları mutlaq bir şekilde, tabi ki, bayram künlerinden soñra, bayram künleride öyle oraza tutmamaq kerek. Çünki bayram künleri, bayram künleridir. Barıp, aytqanım kibi, körüşmek kerek, çay, qave içmek kerek. Kerçekten de o künlerimizde quvanmamız kerek ve o künlerde oraza tutmaq pek doğru degil. Elbette ki, ve mıtlaqa unutmayıq, ailemizdeki balaçıqlarnı da, yani öz balalarımıznı başqa yetim balalarğa da yetkizmek kerek olsaq bayramnı, öz balalarımıznı da yetim qaldırmayıq, olarğa da bayram quvançını yetkizeyik mıtlaqa, bu da pek emiyetlidir. Bununla alâqalı aytmaq isteyim, ana, biz musulman milleti, ümmeti olaraq bazı şeylerge diqqat etmemiz kerek. Nasıl ki biz başqalarnıñ bayramlarında Yañı yıl olsun, başqa bir şey olsun. Kerçekten baqamız ki, yani pek balaban bir ne yapamız, yani yapalar, işte harcamalar yapalar, kerçekten böyle adamları toplaylar, ne yapalar endi, sofraları quralar, ne eteler. Biz öz bayramımızda da mutlaq o qadarını yapmaq kerekmiz. Yani magazinlerge, nelerge asalar, işte ne bileyim, Yañı yıldır, odır, budır. Qurban, Ramazan bayramı olsun, Qurban bayramı olsun kelgeni vaqıt biz de öz bayramımıznı belli etmek kerekmiz. Bizim balalarımız bizim bayramlarımıza ögrenmesi mutlaq bir şekilde kerek, çünki bu bizim kültürümizdir. Biz İslâm ümmeti olaraq eñ üst Allahu Taalânıñ qatında, eñ azından eñ üst maqamdamız. Biz, yani bizim bayramlarımız keçerli ve onı sadece öz balalarımızğa degil de, yanımızdaki de belirtmek kerekmiz. Kele Yañı yılda pats, puts, onı patlatalar, bunı patlatalar, ne yapalar? Tabi doğrudır, yañlıştır, men tartışmaq istemeyim, amma yani Qurban bayramı kelgeni vaqıt Böyle sessiz bir şekilde keçmesi, sadece bir şey olmağanı kibi keçmesine de men pek könlüm bunları körgenden soñra razı olmay. Elbette ki, Alla bizge bu künlerde kerçekten de bayram müitini duymağa yardım etsin ve diger memleketlerde bulunğan din qardaşlarımızğa da bu künü bir teselli bersin ve cümlemizni bu bayram müitine birleştirsin, sayğılı dostlar. Biz bilgenimiz kibi, Qırımda biz musulman olaraq 30 kün oraza tutacaqmız bu Ramazan ayı devamında ve bayramnıñ birinci künü, 2014 senesi, iyül 28 kününe rast kele, bunı hatırlatayım, cümlemiz bileyik, ve bazarertesi künü saat yedini on bir daqqa keçkende bayram namazınıñ vaqtı kelecektir. Ve unutmayıq, inşalla, ep beraberlikte camilerimizge yöñeleyik ve bir-birimizni bu bayramnen hayırlamağa unutmayıq. Sayğılı dostlar, bugün bizim studiyamızda Raim oca Gafarov bulundı ve biz sizlernen endi bayramlardan soñ körüşecegimizge ümüt etemiz. Keliñiz, bu künlerimizni, yani Ezan sedası endi kelecek afta kene efirde olacaqtır. Sizge hayırlı künler tileymiz, sağlıqnen qalıñız ve bayramlarımız cümlemiz içün hayırlı olsun. Ya Allah.